Баймак районының Емле Талкас күле буенда тәүге адан тавышы яңгыраны. Исән авылына ҡото өҫтәп, изге йорт мәсет сафҡа индерелде. Ул иҫәбе буйынса районда 62-нсе мәсет бинаһы. Тарихи мәғлүмәттәргә ҡарағанда, Иҫән ауылында мәсет 17-нсе быуат башында уҡ булған. Ләкин ул тарих солғанышында ҡалып, йә яндырылған, йә икенсе ауылға күсерелгән. Ауылдаштарына мәсет бүләк итеү хыялы менән янған замандашыбыҙ Аҡһаҡал Миңдеғәли Ярмөхәмәтов бер төркөм ауылдаштарының дәррәү көсө менән 2012 йылда Иман йортона тәүге нигеҙ ташын һала. 6 йыл эсендә ауылға ҡот һәм нур өҫтәп, 2 манаралы бик матур мәсет ҡалҡып сыға. Бүгенге ошо мәсет асыу тантанаһында килгән ҡунаҡтар, ауылыбыҙҙың ошо имам хатибы, мәсетте төҙөүҙә ныҡ әүҙемлек күрһәтеүсе һәм дә ныҡ тырышыусы Миңдеғәли хәҙрәт Ярмөхәмәтов барығыҙға хәйерле булһын, ошона килеп ҡайтыуығыҙға Алла Таала барығыҙға әжир савапларын, насипларын бирһен. Амин. Мәсет асыу тантанаһы ысын мәғәнәһендә ауылдаштар, рухташтар байрамына әүерелде. Иҫәндәрҙең шатлығын уртаҡлашырға тип Баймаҡ ҡалаһы һәм районынан ғына түгел, баш ҡалабыҙ Өфөнән һәм республиканың төрлө төбәктәренән дә ҡунаҡтарҙың килеүе тантанаға бермә-бер йәм өҫтәне. Иҫән ауыл халҡы берҙәм, татыу һәм ишеяр. Иман йортон төҙөүгә һәр кем ҡулынан килгәнсә өлөш индерҙе. Изге эште күмәк көс менән атҡарып сыҡты. Ситтә йәшәгән яҡташтар да тыуған төйәгенең яҙмышына битараф ҡалманы. Иман йортон төҙөүгә өлөш индергән, ярҙам иткән барыһына ла оло рәхмәт һүҙҙәрен еткерәм. Иман йортон сафҡа индереүгә ауыл халҡы ғына түгел, ситтә йәшәүсе яҡташтар да ҙур өлөш индергән. Мәсет асыу тантанаһында уларҙың һәр ҡайһыһының хеҙмәте лайыҡлы баһаланды. Тантананы урындағы сәнғәт оҫталары сығыштары ла йәмләп торҙо. Районда 62-нсе булып теркәлгән Иҫән ауылы мәсете ауылдың Аҡһаҡалы Миңдеғәли Ярмөхәмәтовтың ҡарт әсәһе хөрмәтенә Сафия мәсете тип аталды. Үҙгәртеп ҡороуҙар башланды, тимер шаршауҙар, ҡоршауҙар емерелде тигән һымағыраҡ, дингә азатлыҡ бирелде. Шул көндән бер ауылыбыҙҙа мәсет төҙәйек дип тырыштыҡ инде. Бик ҡыйыныраҡ булды инде, шулай булды инде. Быйыл бик әүҙем ҡатнашып, матур итеп, ошо көндә беҙ мәсетте тапшырҙыҡ инде. Мына шундай ҙур эш китеп сығарған бит инде, шуңа һиңә менә бүләк итеп, ошо Урал батыр китаплы бүләк иткем килә. Урал батыр беҙҙең мәңгелек батыр, мәңгелек кеше. Шуның мәсет төҙөгәс, һин дә мәңгелек йәшәй булып сыға инде. Шуның өсөн мәңге йәшә. Рәхмәт. Артабан ҡунаҡтар Талҡаҫ шифаханаһының ашханаһында ҡорбан ашынан ауыҙ итте. Иҫән ауылына бәрәкәт булып асылған мәсеттә никахтарҙың күп теркәлеүен, яңы тыуған сабыйҙарға матур-матур исемдәр ҡушылыуын, ололарҙың ғына түгел, йәштәрҙең дә ғибәҙәт ҡылыу урыны булыуын теләне. Ысынлап та, Иман йорто балҡып торған ауылдың ҡото ла була. Айгөл Иҙелбаева, Ремьян Түрен, яңылыҡтар.